Wel, bore da pawb. Diwrnod byd eang yr plant hapus i chi, neu diwrnod hawliau plant hapus i bawb. Ac am groeso, da ni newydd gael gan Ysgol y Wern Caerdydd, ynddi, fersiwn ffantastig o'r gan hawliau plant. Diolch yn fawr iawn i chi am yrru'r recordiad yna fewn Ysgol y Wern. Da ni wedi mwynhau gwrando ar honna'n fawr. A gewn ni weld sut mae nifer o ysgolion eraill wedi bod yn dathlu wythnos gwrthfwlio, diwrnod caredigrwydd a diwrnod hawliau plant cyn diwedd y gwasanaeth yma, ond cyn i ni fwrw ymlaen mwyn gweld yr enghreifftiau hynny, mae'n bleser gen i groesawu Sophie, unwaith eto, hi Sophie, bore da i ti, ond hefyd Comisiynydd Plant Cymru ei hun, Rosio Sifuentes, bore da Rosio hefyd. Ydych chi'ch dwy? Bore da. Sut mae pawb bore yma? Pawb yn teimlo'n oce? Edrych yn hapus, da iawn, gwych. Wel, cyn i ni fynd i weld be ydych chi wedi bod yn gwneud fel ysgolion, neu holi te wrth Sophie a Rosio i gymryd drosodd am eiliad. Dych chi'n hapus jyst i roi recap bach i ni, Sophie, mwyn gweld pam bod ni yma heddiw unwaith eto? Wrth gwrs, syniad gwych. Wel, helo pawb, bore da, diwrnod hawliau plant hapus i chi gyd. Diolch am ymuno, diolch i rai chi sydd wedi dod nôl o wythnos diwetha. Mae hwnna'n compliment mawr i fi o Hyw, bod chi ddim wedi mynd o ad, a sa'i ffansi hwnna. So, gret i weld chi nôl. A helo, siwmai i ysgolion, unrhyw ysgolion newydd sydd wedi ymuno dyn ni heddi. Felly, diwrnod byd eang plant hapus, diwrnod hawliau plant hapus, i atgoffa i'n hun, ydych chi'n cofio beth yw hawliau plant? Cofiwch, hawliau plant yw'r pethau sydd angen arno ni i dyfu fyny yn hapus, yn iach ac yn ddiogel. Ac, fel bues i sôn wythnos diwetha, mae rhywun arbennig wedi ymuno dyn ni heddi, sef Rosio. Mae gan Rosio swydd pwysig iawn. She's got a really important job. A dwi'n mynd i pasio ymlaen nawr i Rosio i atgoffa chi, to remind you of all her important jobs a beth mae'r swyddfa, what our office gets up to. Diolch yn fawr, Sophie, a siwmai pawb. Diolch yn fawr am y croeso. Mae hi'n ddiwrnod arbennig iawn heddi, diwrnod byd eang y plant. Diwrnod i ddathlu eich hawliau plant, sef y pethau sydd angen i fod yn hapus, iach a ddiogel. So, Rosio dwi a fi yw Comisiynydd Plant Cymru. Swydd fi ydy gofalu am hawliau plant, Plant Cymru. Mae rhaid i fi helpu, mae rhaid i fi siarad lan, mae rhaid i fi... mae rhaid i fi gwrando. Mae rhaid i fi siarad lan, mae rhaid i fi helpu, ac mae rhaid i fi herio. So, diolch yn fawr. Those are my 4 jobs. Ac fy trydydd swydd oedd i helpu. A mae gen i gwasanaeth cymorth a chyngor arbennig yn fy swyddfa. So I have a very special team who works with me, who run the advice service, which can give you special help if you need it to get any support with any of your children's rights. It could be a problem you have with your right to education in school. It could be a problem you have with your right to adequate housing at home, or your right to adequate healthcare. So any problem that you have with any of your rights, you can phone this special phone number and speak to my special team. It's free, it's confidential, it's bilingual, it's in English and Welsh. And you can phone, or any adult who cares for you or looks after you can phone as well. So all the details are on the screen. So, diolch yn fawr. I think I will hand back to you. Me, please. Or Sophie. Os gwelwch yna. Diolch, Rosio. Diolch am atgoffa ni amdano'r holl bethau rwy ti fel Comisiynydd Plant Cymru, ac mae ein swyddan ni yn gwneud i helpu plant i gael eu hawliau nhw. Felly, diwrnod byd eang y plant, World Children's Day. Ydych chi'n cofio beth yw e? Gadewch i ni weld. So heddi, rydyn ni'n dathlu
pen blwydd y Confensiwn Cynhadloedd Unedig ar Hawliau Plant. Dyna enw posh ar gyfer y restr hir o hawliau plant chi yma yng Nghymru ac ar draws y byd. Felly, 35 mlynedd yn ôl i heddi, cafodd y confensiwn yma ei arwyddo gan llwyth o wledydd ar draws y byd. A ydych chi'n cofio, ar y pryd, cafodd ei alw yn addewid mwyaf i blant y byd, the world's greatest promise to children. So heddi, rydyn ni'n dathlu pen blwydd y confensiwn a dathlu bod ganddoch chi gyd yr hawliau plant yma. Rhywbeth pwysig iawn. A Huw, mae wedi bod mor lyflu i weld ar cyfryngau cymdeithasol, fel X a Facebook, plant ac ysgolion yn rannu, yn eistedd ac yn gwrando ar y gwasanaeth, oedd hwnna'n lysh i weld. A hefyd, mae rai hefyd wedi dechrau danfon mewn a pethau maen nhw wedi bod lan i, neu gynnw Huw. Do lot o ysgolion a dysgwyr wedi bod yn cymryd rhan mewn gwahanol weithgareddau. Oeddech chi'n dathlu diwrnod caredigrwydd, wythnos gwrthbwlio wrth gwrs, ac heddiw diwrnod byd eang y plant. Mae'n adeg prysur o'r flwyddyn yn dydy ar gyfer y digwyddiadau yma, ond maen nhw gyd yn clymu efo'i gilydd mewn ffordd hyfryd hefyd. Felly, nhw'n ni symud ymlaen rwan mwyn gweld pwy yn union sydd wedi bod wrthi yn dysgu mwyn i ni gael gweld a dathlu hynny. A da ni wedi clywed yn barod gan Ysgol y Wern yng Nghaerdydd, yndo? Ond da ni'n symud wan chydig bach pellach i'r gogledd i Sir Drefaldwyn, mwyn gweld be mae ysgolion Glantwymyn, Llanbramaer a Dyffryn Trannon wedi bod wrthi'n gwneud. A gadewch i ni weld te. Ie, dyma nhw yn gwrando ac yn gwylio gwasanaeth wythnos diwetha, ac oedd Ysgol Glantwymyn yn enwedig yn hynod falch o'r ffaith bod nhw wedi dod yn drydydd yn y cwiz, Sophie. Dyna chi dipyn o gamp. Nath chi mynd i fi? Wel, ges di un o'r cwestiynau'n anghywir y dod rhywsut. Dwi'n credu nes i fel yn 400. Ond ar ddiwedd y gwasanaeth yma, fyddwn ni'n rhannu'r dolenni y cwiz yna efo chi unwaith eto mwyn i chi gael trio gosod y sgôr ucha cyn diwedd y diwrnod. Rwan te, lle da ni'n mynd nesaf tybed? O rwan i Geredigion mwyn i gael gweld be fi oedd Ysgol Pen Parc a Dyffryn Cledlyn yn gwneud. A fi oedd Ysgol Pen Parc yn brysur iawn yn dathlu pob math o bethau'r digwyddiadau yn y gyd fi sy'n trafod gynnau, ond hefyd oedd hi'n ddiwrnod plant mewn angen dydd Gwener diwetha hefyd yn dod, fi o'n gwisgo'u pyjamas dydd Gwener diwetha, a mae hynny hefyd a caredigrwydd yn clymu'n yn hyfryd iawn gyda'r wythnos yn gyffredinol yn dydy. Ac Ysgol Dyffryn Cledlyn wedi bod yn gwylio'r gwasanaeth ac yn gwisgo sanau od mwyn dathlu wythnos gwrthwylio yn ychwanegol. A wedyn, lle da ni'n mynd nesaf tybed? Sir Gar a Pen y Bont yr Ogwr, Ysgol y Bedol a Ysgol Cynwyd Sant. Gadewch i ni weld. Dyma nhw eto yn dathlu drwy ymuno yn y gwasanaeth. Fi oedd Ysgol y Bedol yn brysur iawn. A fedrwch chi weld pob math o'i gweithgareddau nhw drwy wirio y cyfryngau cymdeithasol. Dwi'n meddwl bod ni yn e-sgol a Comisiynydd Plant Cymru wedi rhannu y post yna. Felly, os ydych chi eisiau gweld a casglu syniadau gan ysgolion eraill, mae Ysgol y Bedol wedi bod yn brysur iawn yn dathlu'r holl ddigwyddiadau pwysig yma. A mae'n edrych yn ddiddorol iawn yn Ysgol Cynwyd Sant, achos maen nhw yn amlwg wedi bod yn muno gyda'r gwasanaeth, ond mae'n edrych fel bod rhyw fath o gyngor ysgol wedi bod yn arwain rhyw elfen o'r gwasanaeth hefyd. Fyddai'n ddiddorol iawn gweld be'n union oedden nhw'n wneud. Felly, os ydych chi eisiau egluro mwy Ysgol Cynwyd Sant, gyrwch neges ato ni neu rhannwch mwy o wybodaeth ar eich cyfryngau cymdeithasol. Fydde hynny'n ddiddorol iawn i glywed. A nesa, da ni'n mynd i weld Ffederasiwn Ysgol Cwrt Henry, Tal y Llychau a Phair Fach yn Sir Gar unwaith eto. A nhw hefyd wedi bod yn brysur iawn yn cymryd rhan yn y gwasanaeth a'r cwiz ac yn dathlu pob math o ddigwyddiadau mewn gwahanol ffyrdd. A da ni'n mynd i fynd nôl at un o'r ysgolion yma i gloi y gwasanaeth i ddeud y gwir, achos mae un ohonyn nhw wedi gyrru fersiwn hyfryd o'r gan, felly chi fydd yn cloi y gwasanaeth. Ond cyn i ni gyrraedd y sleid hynny te, nhw'n ni symud ymlaen at yr un nesaf, achos mae gennym ni chydig bach fwy o wybodaeth i chi. A dyma ni'r daflen, yron ni allan atoch chi wythnos diwetha, dydd Mercher diwetha, gyda pob math o heriau yn ymwneud â diwrnod caredigrwydd a diwrnod hawliau plant. A da ni am yrru hwn allan atoch chi eto ar ddiwedd y gwasanaeth yma, felly athrawon,
cadwch lygad ar eich e-byst. Os na ydych chi'n derbyn hwn erbyn amser cinio, rhowch wybod i ni, a fedrwn ni yrru ymlaen atoch chi eto os oes angen. Ond, her fach i chi heddiw, da ni'n mynd i edrych yn ofalus ar ganlyniadau'r cwiz ar ddiwedd y dydd mwyn gweld pwy sydd yn y tri ucha. Ac os mae chi sydd yn y tri ucha ar ddiwedd y dydd, newch chi yrru neges ato ni os gwelwch yn dda mwyn dweud, a dwi'n siŵr fedrwn ni ddarganfod bag o nwyddau e-sgol ar eich cyfer chi os newch chi hynny. Hefyd, os ydych chi eisiau ymuno gyda'r her canu, mae'r gan i'w ffeindio tu ôl yr cod QR fanna ar frig y dudalen ar y dde, a'r geiriau Cymraeg a Saesneg ar gael hefyd, a'r adnoddau gwych gafon ni gan Swyddfa Comisiynydd y Plant ar waelod y dudalen yn fanna. Sophie, unrhyw beth i ategu? Hefyd, ar wefan ni, mae'r wefan ar y sgrin, mae'n eitha hawdd i darganfod. Mae gyda ni pwerbwynt llawn gweithgareddau amrywiol i wneud â hawliau plant. Gweithgareddau i ddylunio eich ysgol delfrydol i Dream School, sut i greu chatterbox hawliau, a hefyd sut i wneud bingo hawliau, pethau bach syml ond pethau sy'n helpu ni atgoffa ein hun beth yw hawliau plant a pam maen nhw mor bwysig. Felly cofiwch chi mynd i wefan ni. Os ych chi methu chwilio fe, pidwch o becso, jyst e-bostoch y swyddfa a na i danfod trwyddo. Felly, fe rannwn ni yr adnoddau yna i gyd yn syth ar ôl ni gynnal y gwasanaeth Saesneg. Da ni'n cynnal gwasanaeth union yr un fath o hon am 10 o'r gloch yn Saesneg. Felly, unwaith mae'r ddau wedi gwblhau, cadwch lygad ar eich e-byst mwyn gweld os ydy'r adnoddau yma'n cyrraedd. Ac os nad ydyn nhw, mae croeso i chi yrru e-bost ato ni ar ymholiadau@esgol.cymru mwyn holi lle mae nhw tybedd, mwyn i ni wneud siŵr bod nhw'n cyrraedd chi. Ond rwan, da ni'n mynd i symud ymlaen a clywed fersiwn hyfryd Ysgol Cwrt Henry o'r gan Hawliau Plant. Ac os ydych chi yn penderfynu mynd ati i ddysgu'r gan yma mwyn dathlu'r diwrnod heddiw, plis postiwch a tagiwch ni yn llefydd cywir, X, Facebook ac yn y blaen, mwyn i ni gael gweld eich fersiynau chi. Ond diolch yn fawr i Ysgol Cwrt Henry, a diolch i Rosio a Sophie hefyd am ymuno gyda ni bore yma. Take it away. Diolch Ysgol Cwrt Henry. Diolch yn fawr iawn Ysgol Cwrt Henry. Diolch i bawb sydd wedi ymuno fy ni bore yma ac i Rosio a Sophie. A cofiwch, os ydych chi'n dathlu, gyrwch eich fersiynau chi ato ni ar cyfryngau cymdeithasol. Ond am y tro, hwyl fawr!